Guys, kembali bersama channel Ande Wilas ya. Kali ini kita akan mereview bracket stand 3 meter atau foto studio background ya. Ya, nah ini barangnya. Kita akan unboxing ya. Ya. Kita lihat guys. Ini harga berkisar antara 200 ribuan guys. Jadi ini ada tas satu paket ya. Trans Studio ya. Kita akan unboxing guys ya. Ini untuk bagian atas ya, tiangnya ada 4 pieces ya, terdiri dari 4 pieces. Ini untuk standnya gitu, stand. Guys, ini ya dua untuk bentuknya bagus sih ya, ya lumayan kuat dan enteng, praktis ya. Bisa dibawa kemana-mana ya. Ini guys ya, ada 2 pieces stand. Ya, ini harga antara 200.000 guys ya, murah, bisa buat stand background, stand foto, buat memean juga bisa ya. Tergantung yang punya ya. Hari ini kita akan cara pemasangannya. Untuk stand backdrop atau foto video ya. Ini cara mengaitkannya ya, tekan pengait atau kancingannya untuk memasukkannya. Nah, seperti ini. Oke. Panjangnya dari ini ya. Ini untuk pengaitnya guys ya. Nah, seperti ini caranya. Pengait ini untuk pengait tempatnya nggak cukup guys, terlalu sempit. Ini seperti ini guys ya. Seperti ini ya.
untuk pengancing supaya nggak jatuh. Nyabrang pulau ya, karena tempatnya kecil. Ya. 3 meter dengan lebar 3 meter, tingginya kurang lebih 2 meter nih guys. Ya. Nih. Pengancing ya, untuk mengais supaya enggak keturun guys. Supaya bisa lebih tinggi. Ya. Ini guys, untuk makanya jadi tingginya segini dan lebar 3 meter dengan ketinggian kurang lebih 2 meter nih. Ya. Jadi ini praktis. Oke, saya kita review. Makasih, like dan subscribe. Assalamualaikum.